I'm down on my knees. डर मत, टाइगर है ना, black tiger cement. Hello, apni khan saise Hornbill TV laga Nagamese Express, moi Naomi Kikon. Nagaland laga ekta side te 18th Lok Sabha elections nimite campaign kura shuru hoise, aro alag side te Eastern Nagaland People Organization khan tu election boycott kuribo goise. Itya political party khan tu tai khan laga star campaigners list bi banai kena campaign jabole ase. Aibi details sabo reporter Adona Lode. Nagaland te 18 Lok Sabha election nimite tayari kuri kena itya final tinta candidates tai khan laga nomination bi file kuri loise. PDA consensus candidate Dr. Chumben Murry, Congress candidate Supongmeren Ao aro independent candidate Hayithung Lotha. Tai khan tinjon he this time Lok Sabha election nimite tai khan he itu this bar khilibole laga ase. Aro itya moikhan jani paise party alag alag laga star campaigner laga list bi dali kena itya tai khan release kuri kena tai khan laga campaign Nagaland te itu Lok Sabha election nimite kuri kena jabole laga ase. BJP laga side phale pra tai khan itya BJP laga leader 15 leaders khan ke list di kena tate Prime Minister Narendra Modi, Amit Shah, JP Nadda aro Defence Minister Rajnath Singh khan bi ekta star campaigner list te di kena this time Nagaland te campaign kuribole ase de. Aro Congress laga side phale pra 40 Congress leader laga list di kena itya tai khan Nagaland te bi campaign kuribole ase. Tate campaign star campaigner laga list te Sonia Gandhi, Rahul Gandhi aro Priyanka Gandhi khan bi itu ahi kena campaign kuribole laga list te dali na ase. Tai khan ahi kena pungchibo na nai itya tak tu kobo napare, hoile bi list dia hisab te itya star campaigner khan Nagaland te bi ahibole laga tai khan list di kena ase de. This time hoi, this time BJP khan tu tai khan laga candidate tu utha nai, kintu PDA consensus candidate koi kena tai khan itu this bar Dr. Chumben Murry NDPP candidate ke support kuribo koi kena koa laga hisab te tai khan laga itya BJP leaders khan ke bi Nagaland te pathai kena Dr. Chumben Murry ke support kuribole laga tai khan itya itu star campaigner laga list bi di kena ase. Moikhan jana nisna itu bar 18 Lok Sabha election te first time 60 MLAs sob ahi kena Dr. Chumben Murry ke support kuribole ase de. To itya sob alag political parties, eight political parties sob milai kena itya Congress aro independent candidate khilaf khilibole ase de. Itu bar 18 Lok Sabha election te ekta moikhan record bi pabole laga chances bishi ase. Jita manu bhal margin pra jitibole laga hisab te aro haria manu bia pra haribole laga hisab te itya koa hisab te nohoile bi party ekilote ahi kena itu kotha koa hisab te tu enika hobo nisna ase. Hoile bi ground reality nohoile bi voting day te aha piche te itu kinika turn out hobo itu tu moikhan janibo paribo. Aro moikhan jane nisna just recently NDPP, PDA itu tai khan laga PDA campaign tu officially launch kuri kena itya tai khan ekta jitibo nimite ekta guarantee nisna he tai khan kotha koi ase. Tai khan koi ase PDA consensus candidate Dr. Chumben Murry tu jitibole ase, hoile bi jitise koile bi ekta bhal itya suru kuri kena ahi ase. Aro Congress hobi aro independent candidate hoile bi tai khan itya ground work kuri kena itya moikhan April 19 te voting dibole ase, itu nimite tayari kuri kena itya jai ase. Kintu on the other side, itya ENPO khan six district te seven tribes thaka tai khan itu Frontier Nagaland Territory tai khan demand kuri kena aha opor itu bar Lok Sabha election te bi tai khan laga demand itu fulfill nakura tak tai khan participate nakuribo koi kena boycott kuribo koi kena koa laga demand tu itya bi rakhi kena tai khan laga district bitor te six district te election campaign bi kuribole nadibo koi kena itya koi thaka tu itya tak tai khan itu stand loi kena ahi ase. Moikhan jana nisna tai khan itu 5 March te tai khan itu public emergency six district te rakhi kena tai khan protest bi jai ase aro just recently tai khan laga legislators, 20 legislators khan aro ENPO leaders khan hoile bi Delhi te jai na central leaders khan logote bi log pai kena ahise. Kintu jani paise eku central sorkar laga side phale pra eku assurance dia nai koise. Itu nimite tai khan itu emergency closed door meeting thaki kena aro ekta etu final decision itya tak loi kena aha tu taikhan boycott kuribo koi kena ahi ase de. To etu ENPO khan laga demand saise koile poila pra taikhan etu 2010 pra alag state mangi kena aha laga itya tak bi taikhan etu stand kuri kena ahi ase. Aro moikhan jana nisna 2000 last jua sal te hoile bi taikhan etu general election boycott kuribole koi thakise. Kintu Ministry of Home Affairs laga side phale pra ekta appeal kuri kena taikhan ke request kuri kena general election te participate kuribi. Election process hua piche te etu ki discussion aro taikhan ki agreement mutually agree kuribole ase, etu election process piche te kuribo koi kena koa piche te ENPO khan hoile bi jua sal etu general election te participate kuri kena ahise. Kintu itya Lok Sabha election aro ahi ase, aro taikhan laga demand aro itya alop delay kuri dia nimite taikhan laga resentment dikhai kena election process this time Lok Sabha election te tu participate na kuribo koina itya tak bi loi kena ahi ase. Aro 2022 te taikhan hoile bi Hornbill Festival bi boycott kurise, kintu jua sal tu hoi Hornbill Festival aro taikhan etu participate kuri kena ahi ase. Kiman deri taikhan laga etu Frontier Nagaland Territory taikhan demand kuri kena aha laga kiman deri aro rakhibole ase. Etu bar Lok Sabha election age te eku mutual agreement etu ulabo na nai, etu tu central sorkar laga opor te hobo. Itya 60 MLAs ahi kena consensus candidate Dr. Chumben Murry ke support kuribo. Aro taikhan koa hisab te this time Dr. Chumben Murry tu jiti kena bhal percentage pra jitibo koi ase. Hoile bi six district etu boycott kurise koile kiman margin pra jitile bi tai laga percentage tu bishi komti hoi kena jitibole laga itya ekta dikhi pai ase. Jita tu jitibo koise taikhan koa hisab te kinika hobo? Congress khan itya 40 star campaigner lagai kena taikhan bi jur pra itu bar PDA consensus candidate logo taikhan khilibole laga ase. Aro Congress laga history saise koile jua sal etu general election te bi taikhan bishi candidate lagai kena taikhan kosis kurise, hoile bi ekta candidate bi jita nai. Aro etu bar hoile bi 60 MLA pra support kura laga candidate ke khilibole laga ase. Etu bar kinika hobo, table turn hobo na nai? This time six district ENPO khan boycott kuri kena jaise koile Congress candidate nimite eku alop advantages pabole ase na nai, etu tu time ahile janibo. Itya ekta dangor mahol aro ekta focus kuri kena ja la tu ENPO khan laga demand aro central sorkar logote kotha kuri kena aha ketia etu resolution nohoile bi mutual understanding ahi kena etu Lok Sabha election age te hobo na nai. Aro hua nai koile bi etu bar ENPO khan ekta firm stand thaki kena this time Lok Sabha election tu hosa pra bi boycott kuribo paribo na nai, aro kuribole ase na nai, etu he sob manu rukhi ase. Congress khan nimite etu bar bishi challenges hobole ase, kile mane 60 MLAs khilaf taikhan etu campaign kuri kena taikhan laga candidate Supongmeren Jamir ke uthabole taikhan etu kosis kuribole ase. Tug of war ase, kinika hobo time ahile. Itya moikhan etu election laga mohol hoile bi aste aste campaign kuri kena jabole ase. To Hornbill TV khan hoile bi etu laga opor update kuri thakibo. Aro ekta sob manu sai thaka ENPO khan laga demand, Frontier Nagaland Territory laga demand kinika hobo, Lok Sabha election age te hobo na nai? Central government eku positive nohoile bi eku assurance di kena taikhan ke dibole la ase na nai? Etu 19 April age te moikhan kinika hobo, etu tu moikhan aro update kuribo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Are with camera person Johnson for Hornbill TV. Etia moikhan khata break ekta loina awa, apni khan sai thakibi. You know, I've met this really amazing person online and I have a date. Yay! I've been chatting with him on Messenger and he really makes me laugh. Have you met this person? Do you know much about him? Oh no, Uncle Max. No, of course I haven't. Tomorrow will be our first meeting and I'm so excited. Sia, Max is right. Cyber Shield refers to certain strategies and behaviors that can protect us from threats on the internet. We should build a cyber shield. It's also helpful.